Ƀing ta tơdang hlâo, ƀing ta pơklă klă amăng phung djru đaŏ, ƀing ta răk hrŏm abih bang ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană sa čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi dra Mari pi čan laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ ngăn pơtao Pilat, arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing gru amăng abih bang mơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi tơdruă, ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆ng pran jua ta, ƀing ta kơ pô pơtô, ƀing pŏk mơ̆ng tơlơi. Amen. pơpŭ amĭ ama amăng mlam anai, sang anŏ amĭ ama Han wơ̆t ơi yă kơ gah. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, yua kơ ƀing ta thâo krăn anai jing laih anŭn kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai anai. Tơlơi pŭ bơni amĭ ama anŭn jing tơlơi geh găl, tơlơi khŏm ƀing ta ngă. Tơdang ƀing ta ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh, lu ƀing ơi yă ƀing ta đưm dih, ñu ăt thâo mơ̆n kơ tơlơi pơpŭ, tơlơi teh bui kơ amĭ ama, teh hmâo teh bui kơ amĭ ama. Samơ̆ tơdang ƀing ta jing ƀing đaŏ, ƀing ta hluh đa kơ tơlơi pŭ bơni ama anai, khŏm ƀing ta thâo ngă, ngă hiư̆m pă čang tơlơi geh găl kơ ƀing ta. Laih ƀing ta phrâo găn laih mơ̆n hrơi 7 tal 2 amăng blan 5 anai. Ƀing ta sang Ơi Adai ƀing ta hmâo hrơi pơpŭ kơ amĭ ama, mơ̆ng anŭn ƀing ta hmâo mơ̆n kơ tơlơi ƀing ta sang Ơi Adai ƀing ta kŏ pơjing kơ tơlơi pơhrăm ƀing ană bă, ƀing čơđai. Amăng abih tơlơi hơdip ƀing ta, ñu čang ƀing ta nanao hmâo tơlơi pơpŭ. Ƀu djơ̆ tơlơi ôh, ƀing ta brơi gơnam yom, brơi mah, brơi hơget kơ amĭ ama ƀing ta hơwơ̆t, ñu jơ̆ng wơ̆t. Ơ, tơdang tui anŭn ƀuăn biă mă ngă. Ta hmâo hơjên, dôm chục triệu, dôm trăm triệu, brơi jơ̆ng, amĭ ama anai kơ pŭ ih jơ̆ng wơ̆t. Samơ̆ tơdơi glaĭ rĭm hrơi, ƀing ta ƀu čang lăng ta, ƀu čang čem rong ta, ƀu čang nao ngui tơ̆ng tah ñu. Ơ, ñu či tơlơi ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čang ƀing ta. Ƀu tui anŭn ôh, ñu čang ƀing ta hiư̆m pă. Hơdip hrŏm amĭ ama ƀing ta, čem rong ba amĭ ama. Djơ̆ tơlơi pơhiăp pơpŭ ôh, kiăng kơ rơbit sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng hrăm glaĭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Pơkŏ ƀơi anai ƀing ta hmâo anŭn jing tơlơi pơtă brơi ană bă. Ƀing ta lĕ nao kơ tơlơi pơhiăp, ƀing ta đŏk laih amăng hră Pơtô Pơhiăp Adai Juăt, črăn 5, lăn 16, laih anŭn ƀing ta kiăng pơpŭ amĭ ama, ƀing ta kiăng tui gưt amĭ ama ƀing ta. Pơ sang ƀing mơi hmâo ơi, či 80 thŭn laih. Tơdang ama nao pơ sang, ñu ăt ƀu iâu ơi lui ôh, ñu ăt iâu ama, yua hơget? Năng lăp ƀing ta iâu anăn, đa lu mơnuih, tơlơi ƀu kiăng iâu ôh, tơlơi anăn, tơlơi ama, wơ̆t tơlơi iâu ơi lui, ƀôdah iâu anăn. Ơ, ƀuh glaĭ. Ƀuh glaĭ, anŭn jing tơlơi hrăm kơ kâo mơ̆n. Ƀuh glaĭ, pơpŭ, ơ ama, khŏm iâu ama yơh. Ơ ama, ih ruă hă, ơ ama, hiư̆m anai, hiư̆m anai. Anŭn tơlơi čăk biă mă ƀing ta jing ană bă. Ƀing mơ̆ng anai ƀing ta lĕ nao, ƀing ta kiăng hrŏm hơbĭt amăng klâo mơta tơlơi. Mrô sa ƀing ta lĕ nao, tơlơi pơtă brơi ană bă anai mơ̆ng hlơi. Ƀing ta đŏk laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai, amăng hră Pơtô Tơña Adai Juăt, črăn 5, lăn 16 ñu laĭ: Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, kar hăng Yêhôwa Ơi Adai ih hmâo pơtă laih kơ ih. Anai jing tơlơi, yua Ơi Adai yơh jing pô pơjing rai, Ơi Adai ngit lŏn tơnah. Jing rai ană mơnuih ƀing ta. Tơlơi pơtă anŭn khŏm ƀing ta ngă yơh. Tơdang ƀing ta lĕ hơdip lŏn tơnah anai kơ kĕ mơ̆n. Pô hmâo tơlơi dưi, pô pơtô ƀing ta đĭ xe ƀơi glan. Laih hmâo tơlơi dưi, pô an giao thông. Tơdang ñu brơi ƀing ta, tơlơi sa tơlơi pơkă kơ ƀing ta. Ih đĭ xe pĕ djơ̆ jơlan, ih đĭ xe ih hmâo ƀăng, ih đĭ xe ih pĕ lŏn ƀŭk bảo hiểm. Lŏm ta tơlơi pơkă kơ ƀing ta. Anai, ƀing ta mĭn, ôh, ƀing ta čang ƀôdah ta đĭ, ôh. Ka ƀuh, boh hiăp Ơi Adai. Ta ƀu hmư̆ ôh, ƀing ta pơpŭ kơ amĭ ama. Hrơi anai ta ƀuh đen laih, boh hiăp pơtô boh hiăp čô ta. Hiư̆m pă ƀing ta čang pơpŭ amĭ ama. Hlak Khua Yang Yêsu trŭn rai lŏn tơnah anai. Ñu pơpŭ kơ hlơi? Ñu jing ană Ơi Adai. Ñu pơpŭ kơ H'Mari, pơpŭ Yôsep jing amĭ ama lŏn tơnah anai. Ñu jing, ñu thâo krăn jing ană Ơi Adai. Laih anŭn abih bang ƀing ta kơ anŭn, brơi ƀing ta huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Lu yom hloh kơ abih bang ƀing ta. Wơ̆t kơ amĭ ama, mĕt nong, yom tui ƀing ta, sang jĕ jăm ta, čang kơ ta huĭ pơpŭ, luă gŭ tơdŏ ta hăng tơlơi yom pơphan mă. Mơ̆ng anai ƀing ta čang pơhiăp anŭn ƀu dŏ tai ôh, mơ̆ng tơlơi pơhiăp, tơlơi mĭn ƀing ta. Mơ̆ng pran jua ƀing ta, ƀing ta pơgop tơlơi iâu laĭ čang tŭ jum hiăp. Ƀing ta rơkâo tơlơi yang, mă čơren, laih anŭn iâu laĭ tŭ jum hiăp anai hăng tơlơi ƀing ta tŭ dơ̆ng. Ia tơsâo amĭ rong kâo dưi jing mơnuih pran jua amĭ hrup hăng ia rơsĭ. Ƀing ta rơkâo pơtlĭ adoh mrô 379, rơkâo kơ pơtlĭ adoh. Ơi yă ñu đĭ rai pơ anai. Dua ñu đĭ rai pơ anai. Ngĭ mơguai, truh kơ hmâo sang anŏ anai. Anai kơ hmâo mơguah anet neo tơ̆ng tơ̆ng kơ amĭ ama. Tơ̆ng pơngŏ bơni Ơi Adai, ta ƀuh glaĭ amĭ ama anai. Tơlơi hơ̆k mơak ñu laih anŭn brơi kơ mơnơ̆ng amĭ ama, samơ̆ mơnơ̆ng Ơi Adai hrih pơjing, mơnơ̆ng thâo hmai, thâo pih, thâo hlơi, thâo rơngiă. Samơ̆ gơnam Ơi Adai pha brơi ƀing ta anăn Khua Yang Yêsu Krist, ƀu thâo rơngiă, ƀu thâo pih ôh. Ta đaŏ, rơ̆ng tui ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih ƀơi anăp Ơi Adai. Đĕ čang čai ƀing ta hmâo ră anai, ƀôdah sĕ, ƀôdah sang, thâo rơngiă čŏk. Kơnơ̆ng Ơi Adai yơh ƀu thâo rơngiă. Ƀing ta rơkâo ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ djru amăng sang anŏ. Ơi Adai mă Khua Yang, ƀing gơmơi pơyơr đĭ tơlơi mơit Ih jing Ơi Adai, pô pơjing či ƀing gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai. Ih pơjing či ƀing gơmơi mơ̆n ƀơi tơnah anai, hmâo amĭ, hmâo ama, mơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak či ƀing gơmơi. Tơlơi anai kơ mơ̆n mă sa. Rai pơ anăp tơ̆ng mơguah. Hăng wa Yon, đĭ rai pơ anăp. Hăng met Joi, đĭ rai pơ anăp. Hăng wa Nhi, đĭ rai pơ anăp. Ƀing ta rơkâo kơ ƀing sang Ơi Adai, rơkâo pul ih dŏ čang hiăp ƀơi čŏk pơ sang. Rơkâo kơ Dŏ hrŏm, dŏ glaĭ hă. ƀing ta. Tơlơi hiôk ñu prŏng biă mă, ăh biă mă amăng tơlơi hơdip ñu. Samơ̆ tơl ƀu thâo hiăp ñu, ta ƀuh klă ta bơni Ơi Adai. Kâo rơkâo mơ̆ng sang Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing ta, ƀing ta jơnum, ƀing ta dŏ glaĭ hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ gơñu. Mơ̆ng ia ƀing ta ngui hơbĭt amăng soh hrŏm anŏ gơñu, ăp, anŏ kah hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ gơñu kơ mơ̆n. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ Khua Yang pơtô jơ̆ng, ƀing ta tơdah lu yang, tơdah lu yang jơ̆ng wơ̆t ding kơna, iâu laĭ djru amăng sang Ơi Adai ta, wơ̆t kơ sang anŏ amĭ ama kơ mơ̆n ƀing ta iâu laĭ hơbĭt. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Amĭ ama, sang anŏ amĭ ama Han. Bơni hiam kơ abih bang tơlơi gơñu hmâo ngă laih Ama ah, ƀing jing tơlơi ngă tui tơlơi pơhiăp Ih, gưt tui tơlơi pơtă Ih Ama ah. Tui tơlơi ƀuăn Ih laĭ, Ih či pha mơnuih anŭn či hơdip sui tơnah anai, mă tŭ bơni hiam kơ Ih mơ̆n Ama hơi. Sa wơ̆t Ih bơni hiam gơñu, tơlơi hơdip gơñu, amăng sa đeh anai, sa pral hiam či jăn. Ih djru pơmĭn sang Ơi Adai gơmơi, nanao kiăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing gơmơi jing ană bă. Hlak jing ană bă, kiăng thâo tơl pŭ amĭ ama gơmơi. Anŭn jing tơlơi pơtă, Ih pơtă rĭm čô ƀing gơmơi jing ană bă. Ama hơi, mơ̆ng anai mơ̆n Ama, gơmơi čih pơdai, rơkâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi pĭt wai lăng ta čông gơmơi, pha gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ, hmư̆ pŭ Ih, laih hmư̆ pŭ kơ amĭ ama gơmơi kơ mơ̆n Ama hơi. Čăp yơh abih bang tơlơi hơdip ta rĭm čô ƀing gơmơi ƀơi hiam klă Ih, kâo bơni Ih abih bang jua, iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai, yang quay kỷ niệm anai. Quay yơh. Biên. Biên, čư jăk anai. sang Ơi Adai plei Dao Guah. Yua hơ̆k mơak khŏm dŭ. Hiăp pă anai lah, hiăp pă. Một năm trong đời gặp một lần dòng họ mình là nhục thổ. Ừ. Tiếp tục. Hiăp pă. Hiăp pă, hiăp pă. Hơ̆k mơak biă mă, hrơi pŭ biă mă, wơ̆t tih. Anai kiăng jơnum lah, anai kiăng kơ Mĕt tui tui ta mơ̆ng tih rơ̆, mơ̆ng ta. Ăn ít ít thôi, mơ̆ pua rồi. Bữa nay không cần dưa muối. Ừ. Miễn sao là ăn no tới bến. Ăn phải có ăn sâm. Jing čăk čum ƀing pul adoh. Jing giŏng lah. Anai čăk čum ƀing kơ huă. Anai kơ ƀing. Anai tơdah, lu tơdah ră kŏp ră ƀing ta. Anai kơ ƀing sang Ơi Adai plei Dao Guah. Hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Yua hrơi mông ngă jơnum hrŏm hơbĭt ƀơi sang anŏ Ơi Adai. Anai, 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 lagi. Pri anai anai yơh, čang kuai ñu yơh. Anai anai, yua anai. Pô ñu anai lah, ngă rơbui ñu mơ̆ng klă bui. Pri anai, anai ñu năng pô lagi. Hello. Hiăp năng, hă? Kâo thâo hiăp lah. Wai ơi, ñu ră hơgrê ñu hmâo ơi. Yang hmâo ơi hă? Yang hmâo ơi, ô. Anai anai, kua kơ anai lah. Anai anai lah yơh hă. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi hrơi anai, hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt sang anŏ Ơi Adai yă Mĭt. Lŏn ană bă či hơdơr kơ gơñu, čem rong mơngai mơnguai, wai lăng tơlơi hơdip ñu mơ̆ng đeh wai truh pơ ñu hmâo tơm gra hmâo sang anŏ. Laih anŭn kiăng bơni kơ amĭ ama, hmâo mơ̆n kua ñu ñu kiăng tăng amĭ ama. Čăn yơh ƀing tơyang ƀing ta ƀah tơlơi hơ̆k mơak kiăng hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀơi sang anŏ. Anai, wơ̆t dah hmâo tơlơi hơjan ơ ơ ơn. Anŭn yơh, hơ̆k mơak kơ ană plei pla ƀing ta. Ƀah tơlơi bơni tơyang ƀing ta. Anai, yang dơi glaĭ rơmet sơ̆ ao. Păk plei nao kơ ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt ƀơi sang anŏ. Čăk čum. Anai mŭt nao pơ anih ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt. Anai. Hiam ƀĕ si, ñu mĭn hă? Review Pepsi Hoàng Anh anai nè, hiam. Plŭk nao plŭk rai, anai lĕ Pepsi. Pepsi lĕ plŭk nao plŭk rai, hiam mŭt kơ hơđăp lĕ hiam plŭk nao. Đây là những người phục vụ tiệc cưới Hoàng Anh. Có số điện thoại ở trong lưng. Có những người, có bếp trưởng ở đây nè. Chào chị Nhâm, chị Nhâm có nói gì không ạ? Trời ơi, chả nhìn sao quay làm gì chả. Đây là những người phục vụ chuyên nghiệp nhất trong dịch vụ tiệc cưới Hoàng Anh. Nhiệt tình nhất hả? Chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp đặc biệt. Anai ƀing adơi ayŏng mă hrŏm hơbĭt, kiăng mă bruă mơguah anai. Hello, hai bác. Cái gì? Ừ, cái gì? Hello, xin chào. Ừ. Chào buổi sáng. Ừ, chào buổi sáng là. Nướng thịt. Thịt nướng này ngon không? Đấy. Ừ. Đây. Thịt chín rồi nhé. Anai jing mă bruă Hoàng Anh. Anai mă bruă sui biă mă. Mà lui quay còn đi cà phê. Ừ. Tơdah ơi anai mă gir mă bruă biă mă, tơlơi ƀơ̆ng huă, bruă kơ anai lĕ mă lu dịch vụ yang đặc, bruă Hoàng Anh. Anai mă bruă chuyên nghiệp biă mă. Mơ̆ ơi anai phục vụ ơi anai. Ñu ƀu kiăng tui Hoàng Anh ñu anai, čăp đăk đăk ĕp anai anai. Ơi anai ñu gir tui Hoàng Anh. Čăp đăk anai phục ĕp anai anai. Anai čang quay kỷ niệm glaĭ. Adơi ayŏng hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀơi sang anŏ, ơi Jai, yă Yut. Ƀing neh wa anai ñu samơ̆ ñu mlâo, kơ ñu ĕp lu biă mă ơi. Hoàng, ŏm ñăm kĕt Hoàng. Là phục vụ bên này ñu hia anai. Anai, anai kơ ñu. Ŏm. Anai, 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 ta rơgon anai, rơgon să kơ ñu pha bên này ñu ƀơ̆ng anai. Mơr. Anai, pă mă bruă anai. Ñu hmâo hài hước biă, anai ĕp hă. Čoi, anai tơpri tơpra, anai ĕp poi lagi. Năng, anai. Năng, năng brăng. Năng čih hơdrông năng, ĕp năng. Năng, yơh. Karamet pơkăn anai, yơh pơ̆ng ƀơ̆ng anai. Karamet pơkăn anai, yơh pơ̆ng ƀơ̆ng anai. Cô dâu Plơi Bui, xã Biển Hồ, tỉnh Gia Lai, trang điểm. Karamet kăk bia, wai, ba luai, wai. Kiăng trang điểm mơ̆n nao bộ anai anai. Ê, giới thiệu về. Anai, lĕ kiăng trang điểm mơ̆n nao bộ anai anai. Plơi Bui, xã Biển Hồ, tỉnh Gia Lai. Anai. Mă kơ tơdah kiăng ĕp dih số điện thoại ñu nao, ñu trang điểm brơi. Tiệc cưới nhân gốc hả lạ. Kiăng trang điểm, biết trang điểm. Chuẩn bị. Diêm, Diêm. Hello, xin chào. Người ta biển à, biển à, biển à. Biển. Ai, pơpê ka, kiăng kơ jơ̆ng yang ta. Ngăn ĕt hăng Pri. Biển. Lăng, rơngiă lăng. Lăng kơ tơ̆ng. Mê à, pik, pik mê hă? Mê, mê nè. Chắc con biết. Mê nè. Gơ̆ răk lu lăm brơi nè. Xin chào ăn cá. Ăn cá. Ăn cá nè, mà biết pah pơkang. Hrơi anai hrơi hơ̆k mơak lagi pah pơkang nè. Ngă tơdăm, ngă tahan nè, mlĕ nè. Mơ̆ nè ya. Mă bruă, hrơi brơi, hrơi anai arăng ƀu gấp đôi tơ ja. Hôm qua chạy trốn nè. Giờ mà có, giờ mà. Chuẩn bị âm thanh. Anai rơmet hiam mơ̆. Ôi. Phải, giết cả đống Huggy thế kia không giúp bạn chứng minh mình là người thật. Đừng lo, đã. xe con nè. Đi xe con nè. Anai jing adơi ayŏng kiăng hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀơi sang anŏ ƀăng hrơi anai. Bơni Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm ƀing ayŏng adơi, tơlơi hiam drơi jăn, truh pơ anih, kiăng ƀơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng yua, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt ƀơi sang anŏ. Anai, bơni Ơi Adai. Kiăng mơ̆ng hrơi ngui hrŏm hơbĭt. Nă, tơdă čĭ, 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 biă hă. Rồi, sau đó là gì? Rồi, xin này, xin này. Ok. Rồi, muốn làm. Ok, rồi. Tao mua phải vậy. Tao mua. Rồi, ok, xong rồi, tao lăng này á, là cười tươi nha. Mă, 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 Min. Rồi, lăng này, lăng này. Rồi, cười tươi nha, một, hai, ba, lăng, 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 một, hai, ba, một tấm nữa nha, một tấm. Rồi, ok, lăng nè, lăng nè, tươi nha. Một, hai, ba, một, hai, ba. Ok, bye bye. Gah pă gih nă. Yua gah mŭt gah pă gih pơ anai nă. Čŭp năm nă, yua gah pă gih. Gah lă yua lu han, čŭp năm hă? Mă han. Yua gah pă gih han nă. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Rồi, cười tươi nha, là tươi lên, lên con đó, là các bạn đó. Một, hai, ba, rồi, tao bắt đó. Hai, ba, kla, kla, lăng kla, kla, bơ gơi biă, kla, bơ gơi biă. Rồi, tươi nha, tươi nha. Một, hai, ba, hai, ba. Ok, bye bye. Hello, xin chào đêm. Là đêm, đêm hmâo là nhôn năng nè. Đêm là kênh mít với đêm y. Rai hmâo, rai hmâo, mít là kênh. Sang tơm gơ̆. Săn. Hello, who's that? Ña ƀi, ña sŭk ƀi tăng hư mơ̆. Bạn này là chạy trốn, bên này là, nó em đang vòi năng. Chạy trốn. Là ñu mi dŏ mă ñam ñu hĭ nè. Gia đình ñu hĭ nè, pha lak mơ̆ nè. Ê, tơ̆ng lă yơh, tơ̆ng mai, tơ̆ng mai, kênh kâo čao mă mơ̆ng dŭng ih, ih lă, ih lă, čao kâo boh ih lă. Băng lĕ pô tơ̆ng anai. Quay là cái mưa, čăm bom anai nè. Cái čăm bom anai nè, bom anai nè. Čăm bom anai, bom, mă bom, ñu lă čăm bom, bom anai. Čăm bom anai, plơi čăm bom sa anai nè. Bom ñam hă, bom krơi hă, bom tơdeh deh hă. Ñu hot. Bom hă, deh deh hă. Arăng mi sang nao čang sui biă hă. Met pơhiăp met wĭ. Ôi, rai anai. TikTok mă lĕ, ih. Anai. Hă? Anŭn ñu lĕ. Kơ ñu lĕ, kơ hiăp, huai ôh. Kơ ñu kơ hiăp, hiăp, kơ ñu. Yeah, mơi ƀuh thâo mă kơ mă ƀuh TikTok, mă biă rồi. Ir čăm lah, kơ quay video lah. Ir čăm ya. Anai hơ̆k mơak wĭ ră anai. Hă? Kơ lĕ pơ̆ng mă rai kơ hi. Sa ñam, sa ñam hiam ya. Mai ôh, hiam anai. Hiam lah. Hiam anai. Anai. Quay lô biă, anai, anai, wa, phun lô, quay lô biă. Quay yang quay kỷ niệm mơ̆ anai. Anai, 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 sa anai lah. Anai, anai, anŭn ba, yua anŭn lah. Anŭn lah. Hiam biă? Hiam anŭn. Hơ̆k mơak biă. Hă, dih dih hă. Em hăt hă. Băng anai lĕ tơ̆ng hmâo hiăp ah. Mă juh lah, hiăp lah. Hiăp kơ lĕ. Anai mă thơ, mă thơ hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀơi sang anai ơi yă anai. Mă thơ, hiam biă, sa ñam ah. Hiam ah, ak biă lĕ. Ak. Anai, dua. Hiam. Tơkăp dua, ñu ƀu thâo tơklah hŏng anai. Mơ̆ng dih dih hă? Mơ̆ng hơbĭt anai, hơbĭt čang, čang ƀing glăi anai yơh. Mơ̆ng dih dih, mơ̆ng rơnang. Ƀăng anai kơ ƀơ̆ng mơ̆ yơh? Ƀơ̆ng wă? Ƀơ̆ng wa ya. Ƀơ̆ng năng năng ah. Hello, xin chào. Quay lah. Quay lah ƀuh, lah ƀă ta juăt ƀuh, anŭn ta quay rin rin hơmâ anŭn. Ƀă ta ƀu juăt ƀuh kơ ñang lah ñu ta quay. Ƀă lăt ñang hŏ. Čăk ih. Ƀă lăt mă. Mơ̆n lah. Ñu ƀu rai ya. Ƀu rai, ƀu rai. Ñu, ya, rai mơ̆n. Nah, anai lah čăk rai lĕ mơi lah, ƀuh lah. Anai quen quen mơ̆n anai. Xin chào idol. Hai, mih hăng nah. Rap, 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 rap. Mơ̆ng rem brek ruh rem ñu pioh rui, ñu rem mih hăng mih. Rem ñu mai kơ ya, rem čăp, rem čăp ƀơ̆ng mă tơkleh mă. Rem mai kleh, rem čăp ƀơ̆ng, rem. Rem brek kleh čăp, kơñik, kơñik. Kap. Ƀă anai čăk ƀơ̆ng jŏk hă. Čăk anai, ƀơ̆ng anai. Ƀă anai čăk ƀơ̆ng jŏk hă. Ôi. Em hiện tại chẳng thuộc về ai. Yơh, quay kỷ niệm kơ. Ajăp ƀuh ta quay lu. Lah, malah. Nah, nah, malah. Alo, một, hai, alo. Quay tăm ra, tăm ra, ta quay ră. Quay kơ hai jê, lơ lơ pi thâo, nă. Ƀuh lu hă? Kah ƀuh. Xin chào bé. Anai mai bé, anai mai bé, anai mai bé. Anai mai bé ya. Gah wa, gah 2025 mơ̆ lĕ. Anai gah 2023 anai mơ̆, anai mai bé lah. Anai trưởng thành chắc wa. Mĭ lĕ ih kêu kơ. Trong tỉnh mơ̆n lĕ, ngoài tỉnh lĕ, ao, chúc mừng ha. Ƀơi mông anai hơ̆k mơak biă mă, ƀing yap ƀing gơñu rai tôm nôm biă mă. Đa aji kơ dua bang, dua bang. Sang anŏ hơ̆k kơ tơlơi hơ̆k mơak. Hello. Gleh kah? Yang lawa gom kah bareng. Anai lĕ kơ thu lô anai, anai. Yang gom anai gom kơ thu lô. Anai yang ám sát kơ kita anai. Nah. Branh ƀuh hơi kơtang. Lah, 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 yor hia. Thì hôm nay quý vị có biết không? Thật sự chứ sao? Và tôi chúc quý vị là Tết năm nay. Anai lah. Chủ làng. Ơi, ră jak anai ƀu djơ̆ anai. Hello, xin chào. Quay lu tơmra, tơmra grai rai. Grai tơmra quay, grai rai. Anh. Quay ngăn biă anai. Ao grai wơ̆t, ƀu thâo ƀai. Anai bơni ƀing ñu tơi. Anai ră anai ñu ƀơ̆ng giường lah. Anai ñu ƀơ̆ng lah. Lah ya. Lah ya, Mak. Hello. Hello Han. Hello. Păng ạ, păng ạ. Hiam jăk, tơmra pơguah. Tơdăm ñu hrăng anai. Klă wa kơdơ̆ng. Hă? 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 Gĕt, gĕt, gĕt. Bông, bông, ba. Tê kơ sini ma bơi tê kơ. Mana? Biar dong, biar dong, biar dong. TikTok ơi, TikTok ơi, TikTok ơi. TikTok ơi, ơi. Ya. Bông ba, bông ba. Ai, mà. Rồi. Ok, rồi đó. Rồi nha, một, hai, ba, một, hai, ba. Ok. Anh, ra bông nhầm nè. Anh. Nhầm rồi nè. Rồi. Đã cho được cái gì hết. Lúc nào cũng thích khoe mặt người ta, còn xin nước ngọt cứ cho luôn. Những chiều là tiếng hoa rơi, đêm say chờ trăng tàn. Klă kơ anai hiam, klă, klă biă.